Esta es Miami, USA. Una ciudad llena de corrientes contradictorias. Miami es conocida como la capital del exilio cubano. El grupo mayoritario que la habita. Es en Miami en donde aconteció esta historia. Su nombre es Gustavo Cuervo Rubio y ha dedicado 3/4 partes de su vida a las artes marciales chinas. Es maestro de la cota más avanzada de Kung Fu, Tai Chi Chuan y Qigong. Ha sido dotado por sus maestros de una estirpe china antigua y excepcional. Así fue como conoció a Mario Pérez, un maestro de artes marciales chinas de su mismo nivel. Sus senderos se cruzaron en 1990. Años después, se volverían a encontrar cuando a Mario le diagnosticaron la enfermedad de Parkinson. Y empezó a asistir con sus discípulos a la Escuela de Artes Marciales de Gustavo, quizás con la secreta esperanza de retrasar el desarrollo de su progresiva y destructora enfermedad a través de las artes marciales. Fue en este momento que Mario le reveló que había sido el director musical del conjunto Impacto, el conjunto de música cubana más popular de los años 70 y 80 en Miami. Gustavo le confesó que la música es también una parte intrínseca de su vida y que es propietario, con otros 3 socios, de un estudio profesional digital que puso a su disposición. Pronto estaban grabando un CD que Mario pensaba sería su última obra con Impacto y que él tituló El Regreso. A medida que las sesiones se sucedían, Gustavo se daba cuenta de que cada vez le interesaban más las complejas pautas de esta música. Todos se turnaban para explicarle que el origen de la música cubana se deriva de las cadencias de los ritmos africanos. Así nació el son montuno. De repente y sin previo aviso, el son montuno llegó a la vida de Gustavo. Por fin había descubierto la música de la tierra de sus padres y se sentía seducido por completo, a pesar de que su género había sido siempre el rock. Esta es su banda de rock. Mientras más progresaban en las grabaciones, más le atraía esta música que, de acuerdo con la historia, había cautivado al mundo entero. Esta es la historia de Sweet and Sour Salsa, salsa agridulce.